Чурапчы Мугудайыттан төрүттээх уустаах Гаврил Гаврильевич Сивцев Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка үлэһиттэрин профсоюзнай тэрилтэтин 10 сыл салайан кэллэ. Билигин өрөспүүбүлүкэ ветераннарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, тэрийэр дьоҕура оскуолаҕа үөрэнэр сылларыттан биллибитэ. Оччолорго күрэхтэһиилэри тэрийэн тустуу сиэксийэтин ыытан, тыыппалаах уолаттарын улуу тренер Дмитрий Петрович Куваркиҥҥа ыыталаан, Сергей Лыткин курдук маастар буола үүммүт бөҕөстөрдөөх Слава Карпов, Проня Шестаков, Коля Захаров, Сахаачча, Володя Андросов, Рома Неустроев курдук Хевиско үс чемпионнарын кытта Дмитрий Петрович Коркиҥҥа бииргэ дьарыктаммыттара. Үрдүк категориялаах судьуйа. 1976 сыллаахха Хабаровскайдааҕы физкультурнай институту ситиһиилээхтик бүтэрэн, Урожай уобаластаах эбэтигэр отдел сэбиэдиссэйинэн үлэтин саҕалаабыта, онтон бэрэссэдээтэли солбуйааччынан өрө таһаарыллыбыта, Манчаары спартакиадалара үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллыбыттара. Дьокуускай куорат Октябрьскайдааҕы оройуонугар спорткомитет бэрэссэдээтэлинэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Тоҕус сыллар саҕаланыыларыгар былаас систиэмэ олох төрдүттэн уларыйбыт кэмигэр Холбос систиэмэтигэр киирэн үлэлээн үлэ кэлэктиибин түмэр ураты уоллаах-иистээх тэрийээччи быһыытынан биллибитэ. Саха сиригэр физкультурнай-спортивнай хамсааһын уһулуччулаах салайааччыта Афанасий Егорович Алексеевы кытары бииргэ үлэлэспитэ. Өрөспүүбүлүкэ профсоюзтарын куоталаһыыларыгар бастаталаабыттара. Кэлэр оонньууларга спартакиадаҕа первое миэстэни ылыахтааххыт диэн сыл хадасы туруоран дьэ бу массовай көрүҥүн ыыта сылдьыбыт. 2013 сылтан Саха сиригэр физкультура уонна спорт үлэһиттэрин профсоюһа тэриллэн, бэрэссэдээтэлинэн биир санаанан талыллыбыта, өрөспүүбүлүкэ госкомспордун кытта кэлэктиибинэй дуогабар түһэрсиллибитэ, Киэҥ өрүттээх тэрийэр көҕүлүүр үлэ ыытылынна, профсоюз кэккэтэ хаҥаата, физкультура уонна спорт үлэһиттэрин 75 бырыһыаннара профсоюз чилиэннэринэн буолуулара ситиһилиннэ. Сэргэх спортивнай чэбдигирдэр уонна культурнай-маассабай үлэлэр ыытыллаллар. Өрөспүүбүлүкэ спорт маассабай үрдээһинигэр профсоюз оруола сүҥкэн. Спорт министиэристибэтин кэллэктииптэрин спартакиадаларыгар икки төгүл бастаталааннар улахан кубоктарынан наҕараадаланнылар. Оннук, конечно, улахан тэрээһин наада. Конечно, сүрдээх активнайдык кытталлар. Бүгүн билиҥҥэ диэри быйылгынан бу 10 сыл устатын тухары алта төгүл ыыттыбыт спартакиаданы бу спорт үлэһиттэрин отраслын иһигэр уоннуу команданы хомуйаммыт барыларын түмэммит ыытан кэллибит. Ити буоллаҕына, конечно, биһиэхэ элбэҕи этэр. Ону таһынан өссө биһи үлэһиттэрбит сүрдээҕин физкультура уонна спорт үлэһиттэрэ бу идэлээх союзтар художественнай самодеятельноска көрүүтүн ыыталларыгар бас биир тыл биир төгүл эмиэ бастаан турабыт. Улахан кубоктарынан наҕараадаланнылар Саха сирин уус-уран самодеятельноһын үһүс фестивалын кыайыылаахтара, байыаннай-патриотическай иитии сүнньүнэн гражданскай ытык иэстэрин эрдээхтик толорор байыастарга болҕомто ууруллар. Үлэ салҕанар.